11a leiçon. D'ivèrn. Premiera part. Que fa freg de matin! Ò ben, l'aura es freja. I aurà de nèu sus lei montanhas. Ne'n siáu content que se poirà far d'esquí. Verai. Me fai gau l'idèa de resquilhar sus la nèu. As leis esquís? Leis aviáu estremats, lei tirarai de l'estug. Va ben. Se vòs, montarem dijòus que ven. Preferissi lo dissabte per passar la dimenjada amont. Partirem devèrs miègjorn. Lo matin, se pòdes, per de dire de far mièja jornada d'espòrt de mai. Trobarem de qué nos lotjar amondaut. De segur, i a una estacion nòva ambe d'ostalariás grandas. Me diguèron mai que i a tanben lo mètge. Ò, de mètge, de farmacia, tot çò que fau per aqueli que i fan estagi. Bastisson d'ostalàs de 10 estatges. D'ivèrn, li fau ben lotjar lei gents. Ai idèa que i trobarai una estància per logar. As enveja de i demorar de temps? I anarai ambe la familha per Calenda. E vendràs un esquiaire fin. Ne'n siáu gaujós.